Namo Triratnaya. Andhabhūto ayaṃ loke taṇhakkhittassa vipassati. Cakkhunto jalamutto va appasakkaya gacchati. Ei pittimi gur gocche andare hissu no dege. Sottoan hi no degon, idu bege bage. Dibe ekko peguri jan bacche jalottun. Thik sedokke sorgot jan ei manob hulottun. Jekke tui morine mori sorol guri puri thebe, ador jotno manucchunottun sekke tui hi pebe? Gine tore nak dibidi soba salon nejei, puribatte gaj kurebak dibak agun bajei. Puri jebegoi hoja hiye, hoi jebegoi sei. Noito bakko hiyanore gadot madi jabei. Puk juge hebak tore, hebak siyale, pingirai duri tebak oi mattole. Jagiya o jagiya mon bek sari pela. Hitte hudum kor songsar, bek sigon puar hela. Hono hissu jedo noi, to somare guri. Bana jebogoi pap punyo, judi jacchoi muri. Pabor phole jormo ole, abar nua guri. Pabor sasti pebe tui, nitto guri phiri. Kali hate esesilam, kali hate jabo. Bhabini ei prithibite eto kosto pabo. Bondhu bolo, bandhobi bolo, ma bap bhei bondhu bolo, keyoi apon noi. Khoniker milamisa sobi obinoy. Etena saccho bajjena sotthi hotu sabbada. Etena saccho bajjena hotu jayamaṅgalanti. Sadhu, sadhu, sadhu. Dhormo hoda hobar agenni Tothagoto Bhogoban Buddhore gobir shraddha bondona, pujjo Bonobhanter proti gobir shraddha bondona, onusthanot songho prodhan Moddhomuni porom shraddheyo Arjo Mitro Bhante, Bhantere bondona, jara sigon agon, jara durottun haittun eccho, bekkunor suk shanti mongol balite kamona gurinei jormo jormantore sonchito punyo rasi muri jei gedi soho bekkunore ei punyo dan guri dong. 52 minute oye. 11ta pojjonto hom mui, Bhante 15 minute hobo. Tar mane mui atto hoite 10 minute hoda hom ai de. Upasok, upasika lok. That is example in the monkey. Ko bandor loi tulona do. Bujjo? Bandocche ekkan phol bagan suk peye. Bandore phol bagan suk pele do hobar noi ar. O, socchomo jan. Sotte mide de sigun pele. Hintu bandocche je siyot phol thogar jar suk peye, ekkan karon agede, hebai de siyot. Gele mide de, sando pode. Hintu sei sanan janar uddiccho olode lobh. Monot rageba. Lobh ba trishna. Bujjo? Ei se karone bandocche siyot jai. Akke oiyo. Sasabo malikke sojjo no onei hene pholun rokka gora jai. Ekkene olode buddhi bair gocche. Hi buddhi? Sarago buddhi, pena jogodi lembo buddhi no age. Se buddhi bekkani bair gocche. Hene doroja bon gocche. Edikke gurinei guri ekkore bile bandocchore duribatte ada suli patti oi. Ada suli jekke padiloi se adar moddhe emon sugondi prapto jinis mijiyede, hele male, dhurile male, sot obode batte lage, tumbaj lage bili. De, te jiye bile jene jei, te se hure hure jene, ada sulibo hure jene jei, tumba nigiler bili. Ekkene pholonno idu sinni dristibo no dinei bantocche. Ada sulibo hundi te dristi diye. Haron tumba nigilette. Hele sot obode. Bujo? Te hi oye? Hebatte bile bera tana docche. Hubo? Ada sulibo. Jekke ada sulibo docche, thep bile bacche de, iya. Huban? Attan. Tane de bile, no eje. Attan de. Ekkene den hattan jakkene bajebatte satte, ekkene bajebar side se aro bam hattane bile thelette, siyano thep bacche. Oyan bajilo. Ekke denat bam hat jekke bajelo, baje bojai, tane no eje. Ei diyen at bajebatte, ekke den hattan obe ek kola dide bili aro ado tolobo. Siyan obe thep bacche de. Oyan bajilo? E? Tinan. Arekkan bagi age o. Ei se diyen at aro olode den thengan bajebatte bam hattan obe bile bam thiyan oi dette, siyan o thep. Seran oye o. Jekkene bajelo, aro hi bagi age ekkene, ene sori suri jabogoi. Aro ekkan jinis age. Huban hode? Na? Jiyan bisakto. Bisakto an agede. Bunugo guli, dundur sel. Marile mane jemon olode phire no are ya. Ei ene hintu jilan norom amar o. Hintu ettu baher ole ontor hridoy hana guri de. Sara jibonotte. Ekko porano putte hone bo hodan. Oi jiyan hona hoye, bongso dibe hoye. Kayik basonik manosik trija songjom otte hoye de. He? Muan, muan. Ei muano bile hamiriye de, siyano bora bacche de. Te ekkene muo bacche, thengo bacche, theng iye bacche, hissu nei guribar nei ar. Te malikko ei ai, edok din pocchono jali oi. Ekku mugore sit padan. Tahole ekkene bandocchara huban ham gocche tare, holle, tare hona tare mittu huban nejiye. Thani, he? Lob pane nijiye de thani. Lob jekke thani nijiye, trishna utponno oye, trishna jekke utponno oye, sekken monan siyot jiye. Bujjo? Senotte Bhogoban Buddho hoye de, emon kormo no guriba, jei kormot lob jukto, trishna jukto, pap jukto, ohongkar jukto, moho jukto, ogyan jukto oi, siyot je hono manye jadok. Bandocche batte hamakkai theng at bajibo. Bujjo? Tahole theng at jakka bajibo se uddiccho an olode honokko mane judi kayik basonik manosik tridar songjom no ole judi kayik basonik manosik pap gore de oi. Sei manuccho hintu bandocche batte judi baje dore oi de oi, se ekka kormo oi. He, ba kormo ontorai oi. Siyot somosto monan siyot jai oi. Pap oine monan jai oi. Ei sekke upasok o bandocche batte okko sottokko prani e Buddho kormo guti hoda hoi. Nana babotte kormo guti honna buji pare, kormo golle kormo pholan begor bua pore. Gom ham golle gom phol pebe, harap hamot harap phol, harap sari gom ham goro upasok upasika lok. Suk bege gom pei ami, dukkan hiyoi gom no pei. Suk judi pebar so, tahole bekkune Buddho podot adi je. Bujjo? Tahole emon kormo no guriba, Buddho hoye de, je kormo golle mare tor jormo jormantore, he, songsar puriboromon guribar somoyot tor kormo ontorai obo. Ei je bibinno dokke ami no degi nei. Hoita bajer? Bibinno matte no degi nei. Ha. Hi degi? Nana babotte kormo guti degi. Judi oba ami kormo guti degi, haro haro kormo hintu sugor, haro haro kormo hintu dugor. Hintu upasok upasika lok edikke guri dega jai, ei je kormogoti soler jokke soler, ei bekkunor hoyto iho jibonor kormo ba otit otit jonomor kormo. Ei kormo judi hono prokare Bhogoban Buddho hoite judi guri thele male, siyani pabo kormobo judi tui gorojje oi, sei jibonot judi tui kormo judi bhabona loi judi hade no arojje oi, bhabona loi hade no arode oi, se pabo kormo jormo jormantore duk dibo de, suk no dibo. Mone rageba. Ei siyot Dharmapodor moddhe agede, hi pebo? Doj babotte kupol te ei jonomot pai. Nanai daite pirai dori dhon sompot hoi jai. Monan tar sotpot ebo poran obo tol bulliye. Giyadi gutti najoi tar ghor budibar joj jolliye. Joj kumine hunang pai duge jai muri. Muri gele jabo gede hamakkai norogo mukke puri. Buddho hoye. Gocchang kormo duribo. Sekke o Buddho holeyo no obo ar, o dhormo holeyo no obo ar, o songho holeyo no obo ar, o Bonobhante holeyo no obo ar. Kormo goti solibo sekke. Tar mane niyoti sole. Bujjo? Niyotibo sole. Tahole upasok upasika lok ar besi hoda batta hona no jenei. Ekkene bisoyan olode Bhogoban Buddho hoide je ham gorle poredi monot duk pai, jorme jorme sei manujjor jinghaniyan, duge duge jinghaniyan jai. Siyani duk paide kormo, hosto paide kormo, norogot jaide kormo, hono jonor no gorana gom. Pappan pelenei lona gom je dhorman uttom. Bujjo de? Tahole pappan pelenei lobade jiyan uttom. Uttom dhormo olode sari arjo sotto. Uttom dhormo olode arjo otting margo. Siyot judi sari arjo sotto sombonde judi gyan thai, arjo otting margo gyan thai, tor judi nam rup sombonde gyan thai, otherwise tor judi ponjo skondhor proti tor gyan thai, se manuccho punyo guribo de, pap no guribo. Nirbano podot thebo de, norogo podot no thebo. Se ba ma ikko kalori tok. Tahole ekkene bisoyani olode mui ar hoda no homar, ekka elomelo oi de ai de, ekka elomelo oi. Tahole ekke bisoyani olode hi, last-e hoda finishing. Bandocche dugot porede ba ette kormo no guriba, amiyo no guribo. Bujjo? Tahole upasok upasika lok dol kormo guriba. Dol kormo loi theba. Monan dol rageba. Monan pobitro rageba. Mon pobitro thele male, tatte Buddho hoyede, sibe obichoi, ta dol sot padot thele, ta punyo parami jugol guribo. Ei jonne Buddho hoyede, অতীতের অনাগতে মন নাহি দিবে, বর্তমান আলম্বনে সজাগ থাকিবে। Bottomanan pradhanno diye de. Bottoman dol guri hade bade. Bujjo? Tahole iyan mone rageba de ai. Upasok upasika lok hoda to hole bohut hoda hoda hoi pare. Somoy no hulai, ene onek kisu estore estore eje siyani. Tahole icche ja punyo kormo gorila, balokkani punyo kormo gori dila. Mui iye sriti saron no gorongor, ami bohut bar pao dechchong, iyot mui tare dekkong, kaser gurine mui hobor pang, okko upasika elo. Iyan bekkune hobor po. Tahole last-e hoda jiyan hoyong, ami ja agi, bekkun harok obong, hotobar ami hoyong. খালি হাতে এসেছি আমি, খালি হাতে যাবো। Bekkune gai gai eccho, gai gai jebagoi. ভাবিনি এই পৃথিবীতে এত কষ্ট পাবো। পৃথিবীত জন্ম হলে দুখ। বন্ধু বলো, বান্ধবী বলো, মা বাপ, ভাই বোন, আত্মীয় স্বজন বলো, কেউ আপন নয়। ক্ষণিকের মিলামিশা। Bekkun sobi obinoy. Mane obinoy guritte. Hakkunye iye, pot alada alada obo. Ei se podot nirbano pottan thai para. Por pottan thai para, ei monot rageba soccho. Iyara main hoda. Last ekkan hoda hoi dongor. January majo 15-16 tarik di din onusthan. 15 tarik olode lighting, Thailand system, New Zealand mattot. Aro alo dila jeba ase, New Zealand mattot. Swimming pool ugure Thailand jebabe lighting onusthan goron, 7ta hoite 8ta porjonto. Majon paranottun borobor 100 jon manuj lagibo. Guro ok, buro ok, mile ok, morot ok. Belle onusthanot hoi tarik hiyong? 15 tarik. No, 15 tarik sibe 7ta obosthit theba oi. Ekkan ekkan sole gon ni jeba. Batti hodore heba. Mombatti ekka phenat bade ekko dhore peba. Ekka Buddhore ajar batti ami pujo guribong, siyot ekkan. Ya monot rageba, ar main general onusthanan olode 16 tarik. Birat onusthan, bekkune sini monot rago. Bekkune siyot jeba, monot rageba de. To bekkunor suk ok, santi ok, mongol ok, bichchorone sugi ok honei. Mo dhormo hoda iyot sej guri dilung. Pasapasi je somoybo age, suo 11ta porjonto bekkunor sugotte, mongolotte, bekkunotte dhormo dan dibo. Porom sroddheyo Arjo Mitro Bhantere dhormo hoda hoi dibatte bekkunor pokkottun prarthona guri didongor.